Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv tau txais ib zaj me neej neeg tuaj tshiab tshiab ntawm ib tug me txiv tsev, yuav muab coj los tham ua ib txoj kev lom zem tso rau saum huab saum cua no. Zaj no muaj lub npe tias muab Hmoob poj niam zoo nkauj mus pw teb aim, zoo nyob dhau ntsaj nrov tiag tiag. Kuv yuav tham mus xaus nkaus rau txoj kev sib daj sib deev. Cov me phooj ywg sawv daws, yog hais tias koj hnub nyoog tsis tau nto 18 lub xyoo rov saud, txwv tsis pub koj los koom los mloog nyob rau zaj ntawm no nawb mog. Tus txiv tsev ntawm no nws sau tuaj hais tias, nyob rau lub sij hawm dhau los tsis ntev no, kuv tau muab Hmoob tus poj niam uas zoo zoo nkauj mus pw teb aim, mas kua los kua ntau, zoo los zoo nyob, nws los nws ntsaj nrov. Yog li ntawd, kuv yuav hnub no kuv yuav muab coj los tham no mas yog kuv tham ua kev lom zem xwb, tsis yog tham los ua ib txoj kev npau taws ua xaiv ua luam rau ib leej twg nawb. Ntawm kuv zaj neej neeg no mas kuv yeej xav tsis txog hais tias yuav tshwm sim rau kuv thiab, ib sij huam cia li tshwm sim lawm xwb, tsis tau hais tias kuv yuav txhob txwm thiab. Es thov sawv daws ho txhob ntxub kuv thiab nawb mog. Nyob rau lub sij hawm dhau los ntawd kuv yog ib tug txiv tsev, kuv nyiam nyiam yos hav zoov. Kuv ces yeej yog ib tug niag txiv tsev Hmoob uas yeej yos hav zoov noj los laus li no xwb. Puag thaum yus yog ib tug me nyuam tub xwb ces yus yeej pib tua nas tua noog, ces yus yeej pib caum me nas me noog tas li xwb. Ces caum nas caum noog tas ces ho mus caum npua teb lauj, ces nyiam nyiam tua qaib qus dib qaib qus thiab. Ces yuav poj niam tau li 5 xyoos xwb ces tsis pab poj niam ua noj lauj, ces yeej yos noog li yos noog, yos hav zoov li yos hav zoov nkaus xwb. Ces ua li cas kuv poj niam kuj hais tias kav liam, ces poj niam kuj ua liaj ua teb, hnub twg yus khoom los yus ho pab poj niam xwb, yus mas yos hav zoov li yos hav zoov xwb. Dhau ntawm qhov yos hav zoov ces ho mus nrog cov phooj ywg lawv no ua loj leeb zaum puas thiab. Ces nyob nyob los mus ces ho pauv mus rau qhov tias raws npua teb thiab lauj. Raws npua teb ces yeej mus lawm tsheej hli. Mus raws npua teb mas mus ntev kawg mas ib hlis, sai kawg mas 15 hnub. Ces peb pheej mus mus li no na, ces yeej mus ua ntu zus ntag. Ces mus thiab mus los, ces thaum no ces no kuv poj niam wb lub neej ces yus yog ib leej txiv uas yos hav zoov xwb ces lub neej yeej poob qab zog thiab. Los kav liam lauj, yus txoj kev nyiam ces yus pheej yos rau hav zoov ces cia poj niam ib leeg khwv xwb. Ces yeej cia yus tus poj niam ntshaw yus lub xub ntiag, ntshaw yus txoj kev pab los yus tsis paub txog, yus tsuas paub txog yus txoj kev yos hav zoov. Ces ua cas txawm zos hav zoov los tau ib nyuag lub sij hawm, ces ua cas lub xyoo ntawd ces nyob rau peb lub niag zos toj siab no, ces txawm muaj ib cuab Hmoob, ces lawv txawm tsiv teb tsaws chaw, ces lawv los muaj li kaum tawm yim. Ces lawv kuj los yuav tau tshav nyuj, lawv kuj los yuav tau liaj nyob rau ntawm peb lub zos no. Ces lawv yog cov Hmoob tshiab ces lawv los nyob tshiab, ces muaj ob peb yim Hmoob kuj muaj cov ntxhais ua hluas nkauj zoo nkauj, cov tub hluas los yeej mus tham. Ho cov niag txiv tsev li peb no mus tham ces tsis kam tham thiab lauj, ces tsis tau tham thiab lauj. Ces yog li ntawd thaum no ces lub caij nyoog dhau los zuj zus, ces ua cas txawm pom Hmoob muaj ib tug niag poj niam. Hmoob tus poj niam no hnub nyoog thaj tsam li 28 lub xyoo ntawd, ces zoo zoo nkauj na, lawv tus poj niam no mas thiaj txawj zoo nkauj. Tsis paub ces yeej xav tias yog yim Hmoob ntawd tus ntxhais, tab sis nug nug ces tias yog lawv tus nyab lawm ces mam li paub xwb. Ces yeej muaj coob leej ntau tus cov tub hluas Hmoob tsis hais nyob rau lub zos no los yog hais tias nyob rau lwm lub zos deb zog, lawv yeej yuam kev Hmoob tus poj niam no ntau zaus, xav tias yog Hmoob tshiab los nyob tshiab ces ntshe yog hluas nkauj. Tab sis nug nug ces hais tias muaj txiv ces tus twg tus ceeb ces lawv kuj tsis kov lawm. Ho yim twg muaj ntxhais ces sawv daws yeej tsib tw mus tham tag li thiab. Txoj kev tham hluas nkauj ces yeej no yog ib txoj kev lom zem txuas ib lub me hnub nyoog rau peb cov txiv neej. Tus hluas nkauj twg zoo nkauj yus xav xwb yus qau twb tawv, yus xav tias yus muab aim xwb yus phev twb tawm. Ces yog li ntawd tus hluas nkauj twg yus tsis tau tham los yus yeej muab xav tias tau aim ces phev los. Tus hluas nkauj twg zoo nkauj yus tseem tau tham thiab tau aim kiag thiab mas yus mas hmoov zoo tiag tiag li. Ces nyob nyob los mus ces Hmoob tus poj niam no lawv txawm los nyob rau peb lub zos no ces twb tau li ob lub xyoo. Ces nyob rau lub xyoo thib ob ntawd txog ntua thaum lub caij uas nplej siav siav ntawd, ces lub hli ntawd ces nws tus txiv txawm hais tias yuav mus rau nram nroog. Es qab peb caug ces nws yuav mus nram nroog es no nws yuav mus khwv me ntsis nyiaj es kom tau ib co nyiaj los yuav ib co niag hnab tsaj ntim nplej thiab no ho tau yuav lus puav nqaij noj. Mas nws niag txiv mas niag yeej tsis tshua nyiam yos hav zoov, ces yeej zov niag poj niam ua teb thiab pheej nyiam mus ua zog. Ho kuv mas nyiam zov hav zoov heev, tsis tshua pab poj niam me nyuam heev. Ua li cas txog lub caij thaum nplej siav siav ntawd lawm, lawv cov cog ntxov txhawv ntxov ces lawv twb hlais lawm, ho peb cov mas peb ho cog lig zog. Ces Hmoob tus poj niam zoo nkauj ntawd lawv li nplej ces tab tom txhawv no pib dag yuav zoo hlais thiab. Ces nws tus txiv txawm mus rau nram nroog lawm, mus ua zog kom tau nyiaj yuav hnab los ntim nplej, mus ua zog kom tau lus puav nqaij noj hlais nplej. Ces yim Hmoob no ces lawv kuj muaj lawv ob peb kwv tij kuj muaj poj niam tag. Lawv yog ib yim niag Hmoob uas txom txom nyem, lawv nyob rau peb lub zos no mas lawv yeej ua tsis tau ib lub tsev zoo nyob. Lawv nyob rau lawv lub qub zej qub zos los lawv yeej txom nyem, lawv los nyob rau peb lub zos no los lawv yeej txom nyem ua tej me tsev nruab vov kuj yem xwb. Ces Hmoob tus poj niam zoo nkauj no mas pob tw dav dav, tus me cev yiag qaim ho pawg mas su phoob. Ces no me tes me taw los nruj nreem, me kav npab los loj nteev zoo nkauj, tus me plauj dub dub ntev ntev ntxheev yees, ob lub qhov muag dub dub tsaus tsaus, plaub muag tsaus tsaus, plhu tshiab khiv xwb ces zoo nkauj rhib. Ces yog li ntawd txawm nyob los zuj zus zuj zus ua li cas no kuv txawm cia li muaj siab rau lawv tus poj niam no. Qhov kuv muaj siab nyob rau ib zaug ntawd ces kuv txawm mus de zaub nyuj ces kuv ntsib nws los pem los, ces kuv ntsia nws zoo nkauj li lub paj tawg tshiab, zoo nkauj npaum li lub paj ntshua nplaim liab es ntxim ntxim hlub kawg nkaus ces ua rau kuv sov siab thiab kuv nyiam nws heev li. Ces yog li ntawd ces txawm nyob los zuj zus zuj zus na. Ces ua cas nyob rau ib zaug ntawd ces no nws cov nyob rau nws daim teb nplej na, ces nyob rau peb lub zej lub zos no mas lub caij pob kws siav los kuj muaj neeg nyiag ntais pob kws thiab. Ho no poob kiag mus rau lub caij uas nplej siav los kuj muaj neeg nyiag hlais nplej thiab. Ces nplej siav ces nws txawm pem pw zov nws cov teb. Ces nws daim teb thiab nws niam pog daim teb mas sib puav ciam, tab sis nws lub tsev teb ho nyob rau ze rau ntug kev. Ho nws niam pog lawv daim teb los kuj nyob puab nws daim, tab sis lawv lub tsev teb ho nyob rau hauv plawv teb lawm. Ces ua li cas hnub ntawd ces kuv txawm mus yos hav zoov, ces kuv txawm pom nws mus rau tom teb lawm, ces ev pam ev le, tab sis ces kuv paub hais tias nws mus pw teb ntag, tab sis ua cas tsis pom nws niag txiv. Ces ua cas pom nws niam pog thiab lawv sawv daws mus pw teb. Ces nws niam pog lawv mas lawv ho pw nram lawv daim teb sab nrad, ho nws ces nws ho pw pem nws lub tsev teb pem no. Ces yeej sib ze tsawv na, tsev teb thiab nws niam pog daim teb thiab nws daim teb mas sib puav ciam, tab sis tsev teb los yeej ze tsawv thiab na. Ces thaum no na, ces kuv txawm tuaj mus yos hav zoov. Tuaj mus yos hav zoov ces lub siab kub kub lub siab mas hnov kub ntshawb lawm, hnov kub ntshawb lawm auv vawv hauv kuv lub siab. Tab xav tias tej tug poj niam ntawd yog yus muab yawm hlo thiab yus muab aim kiag mas yuav zoo nyob. Ces ua rau kuv cia li muaj siab rau Hmoob tus poj niam uas zoo nkauj ntawm no. Ces yog li ntawd ces txawm nyob los zuj zus zuj zus zuj zus ces, ua li cas no tsaus ntuj tsawv ces kuv pheej nyob puag tim hav zoov tuaj nas tuaj noog ces pheej ntsia tuaj tuaj tim lawv daim niag teb. Cas nyob hauv nws lub niag tsev teb ncho pa ncho ncho pa, ces nws yeej muaj ob tug me nyuam nrog nws nyob thiab. Nws tus me nyuam hlob zog ces twb muaj 8 xyoos, tus me nyuam yau zog ces muaj 4 xyoos. Ces rau rau tas ces kuv paub tias lawv pab niam tub pw lawm na, lawv cov niam tub tsis mus tsev. Ho nws niam pog txiv yawg lawv, lawv kuj tuaj pw sab nraud zov nplej thiab, rau qhov tias neeg nyiag nyiag hlais nplej na. Nyob rau peb lub teb chaws Los Tsuas no mas pob kws siav los cov neeg quav yeeb lauj, cov neeg tsis ua noj ua haus ces hmo ntuj ces nqa liag mus hlais luag nplej lauj, ev kawm mus ntais luag pob kws. Ces yus tsis mus zov ces lawv yeej nyiag ntais lawm tsheej thaj li na. Ces thaum no ces txawm nyob zuj zus zuj zus ces tsaus ntuj zus los ces kuv lub siab ces txawm kub lug ho hnov ntshawb auv nyob rau hauv kuv lub siab li. Tab xav tias lawv tus poj niam zoo nkauj tag npaum ntawd es mus thaj deev, tau plaub los tau plaub ntag, tsis tau plaub los tau kiag ntag. Nws niag txiv twb mus nram nroog twb tau li 17 18 hnub no lawm, ces nws yeej xav nrog txiv neej pw xwb. Thiab yog nws yog ib tug poj niam yooj yim ces kuv thab nws yeej kam kiag thiab. Yog kuv thab kiag nws tsis kam ces kawg kuv mam li no khiav kom daj tw li nkaum puag tim hav zoov xwb. Thaum no yeej tsis ntshai tuag na, cia siab rau Hmoob tus poj niam no heev. Ces ua li cas tsaus ntuj kiag mus rau 10 moos yuav luag rau 11 moos tag hmo ntawd, ces kuv txawm los ntag lauj. Kuv los ces kuv txawm los txog ntua ntawm lub tsev teb ces kuv yeej ua ko taw nrov nrov, ces kuv yeej hu kiag nws lub npe puas rau nws tus txiv. Kuv yeej muab nws hu kiag tus niam hu li no puas kiag rau nws tus txiv na, ces nws teb nkaus kuv. Ces kuv txawm tias, Au yog, no los thov ib tug niag tw taws. Kuv mus yos hav zoov los ces kuv los thov ib tug tw taws mus rauv tim hav zoov ua mov noj kuv lub niag teeb ntais. Kuv tsis ua tej zoo txhuam, kuv muab txhuam ua rau dig teeb ntais zeb dhia, kuv tsis tau ntais rau. Nws kuj ho sawv los. Nws kuj ho sawv los ces nws ob niag me nyuam pw saud, ces nws txawm los tias kom kuv hlib hauv qhov cub. Nws niag qhov cub ces nws muab faus tshauv lawm. Kuv los hlib hlib ces kuv muab tshuab tshuab ces kuv txawm cia li rauv taws, taws txawm ciaj. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Es koj tseem yuav mus rauv taws ua mov noj rau tim hav zoov ces tsis mus mas. Yog tias koj muaj phooj ywg no ces koj ho mus, tsis muaj phooj ywg ces koj ua mov noj ntawm kuv tsev no es tau kawg, koj tseem mus rau tim hav zoov li cas no. Nws thiab kuv mas nyob koom ib lub zej ib lub zos mas yeej tau tau hais lus ua ke thiab, xws li tias peb ua noj ua haus los yeej hu lawv tuaj koom, ho lawv muaj noj muaj haus los lawv yeej hu peb mus koom koom lawm thiab ces yeej sib sib swm lawm thiab. Ces nws txawm tias nws tshuav ib qho qub mov thiab, yog kuv ho tua tau nas tau noog los tseev nas tseev noog ua noj ntawm no los tau, thiab tsis nyuaj nyuaj kuv, kuv tshaib tshaib plab lawm. Ces kuv txawm thau tau kuv ob niag nas hnab los ces kuv txawm muab coj los hlawv, ces txawm muab dob. Ces nws txawm zaum ntawm lub niag rooj txag ces nws txawm nrog kuv tham tham ces kuv txawm tias tsis ua cas pom kuv nrog koj nyob no na. Nws tias tsis ua cas li os, yeej yuav tsis ua cas thiab, kuv niam pog lawv twb nyob tsev teb plawv teb tod xwb. Ces kuv txawm tias aw. Ces kuv hlawv hlawv nas me ntsis me ntsis, hlawv hlawv nas me ntsis ces no kuv muab ob niag nas tseev tag ces kuv txawm muab ob niag nas tso rau saum lub niag tais. Ces kuv txawm muab niag qhov cub tshum tsuag tsuag tshum tsuag ces muab no faus kiag tshauv ces qhov cub tuag nti. Ces nws txawm tias, Ua cas koj npau tsis li koj no? Ces kuv cia li ncaj qha rau ntawm nws. Ces kuv hais tias, Tej nas noog no tsis tseev tsis noj lawm es noj koj thiaj li qab. Ces kuv cia li muab nws qhau hlo ces ua cas nws yeej tsis ua pa thiab nws yeej tsis cem kuv. Kuv yeej tsis hnov nws ua pa hlob li, ho nws yeej tsis cem kuv ces nws cia li nkoj hlo zoo li uas nkoj cag ntoo thiab nkoj pob caus ntoo. Nws cia li nkoj hlo saum txaj saud ces nws cia li tsis hais ib lo lus. Ces kuv cia li xuas kiag ntawm nws ncej puab ces kuv kov kiag rau nws cov ntsis tav ces kuv plhws kiag los rau nws ob lub txiv taub ntoo. Plhws kiag rau nws ob lub txiv taub ntoo, ces kuv thiaj li hais kiag rau nws hais tias, no nws yog Hmoob ib tug poj niam uas zoo zoo nkauj, es kuv pom nws tuaj pw teb es kuv hlub hlub nws thiab kuv paub tias nws tus txiv mus ntev lawm, ces nws nco nco txiv neej lub xub ntiag. Kuv los kuv nyiam nws puag thaum no lawv tsis los nyob rau peb lub zos, es xav tias nws yog hluas nkauj no nug nug nws yog ib tug niam tsev. Ces kuv lub siab yeej qaug lais rau nws puag thaum ntawd los lawm. Ces no lub sij hawm no ces kuv yeej tsis xav los tseev nas ua noj ua haus li, kuv yeej txhob txwm tuaj thab nws. Es no tau plaub los kuv yeej kam ris, ho nws ho tsis ua plaub rau kuv los kuv nqa tiav ua nws tsaug. Vim hais tias nws thiab kuv wb dhau los wb yeej tau sib swm rau txoj kev hais tias tawm rooj ntsib kwv ntsib tij, peb sib koom ces yeej sib sib pom lawm thiab. Ces nws yeej paub paub kuv hais tias kuv lub neej zoo li cas, ho nws los kuv yeej paub paub tias nws lub neej zoo li cas. Ces kom nws thiab kuv wb no sib ncauj sib ceg ua ke. Nws cia li teb tij los saum qhov ntswg rau kuv tias nws kam kawg. Nws lub cev los yog ib lub cev poj niam uas ntshaw ntshaw kev hlub thiab. Ces nws tus txiv mus ua zog twb yuav muaj 20 hnub no ces nws lub cev ces iab qhoob thiab kub lug ntshawb hawv xwb ces lub cev mas xa heev lawm. Ces kuv ho xav tias kuv yuav nrog nws los nrog xwb, nrog tas ces tag xwb kom kuv txhob tham rau zej rau zos paub, es txhob muab nws rhuav kom nws tus txiv tsis hlub nws xwb ces tau. Ces kuv mas zoo zoo siab na, thaum nws hais tias nws kam no mas kuv zoo siab tas mas los kuv mas txaus siab tiag tiag li. Yog li ntawd thaum no ces kuv cia li hle kiag kuv lub niag siv ris. Kuv hle kiag kuv siv ris tag nrho ces ua yuav kuv ces tib tug niag uas qau tawv li tawv plhev lawm ci tshiav cuag lub thauj kab npis rog. Thaum no kuv thiaj li twb nkaus qau rau ces kuv thiaj muab nws ua. Nws hnav daim niag tiab txaij xwb ces kuv yawm hlo ces yeej pob tais khoob tshuv yeej tsis muaj lub ris nkauj ntxawm. Pob tais khoob tshuv ces kuv tib tsij kiag mus ces yeej hnov kub lug txhuam kiag ntawm kuv taub hau qau, sov so ti nkaus pob pem kuv lub taub hau qau. Ces ua rau kuv ces ua lim ua lob ho kuv ib ce ces laim pes tsiav tag, kuv yeej nyob tsis tau li. Thaum no ces wb thiaj li sib qoj sib qoj, wb thiaj li sib xoom sib xoom. Ces wb ob leeg ces tig qeej lees ua lej yim lej rau tag, ces nyob nyuaj nyuaj tshaj plaws. Yog li ntawd thaum no ces kuv cia li muab nws puag nyem nkaus ces nws ob lub niag mis loj txheem nrees rau ntawm kuv hauv siab. Ces kuv muab nws zuaj hlo rau kuv hauv siab ces kuv tsuas hnov nws ntsaj li ntsaj ntsaj li ntsaj xwb na thaum no na. Thaum no ces hnov nws lub suab ntsaj li ntsaj, nws lub qhov paum me li me ho kua li kua ces zoo nyob zoo zoo mloog. Nws mas thiaj txawj ntsaj nrov li nrov mas ib ib ab ab mas ke ntsaj ke hlo ke ntsaj ke hlo cuag kua txob ntsis. Thaum nws ntsaj hlo ntsaj hlo cuag kua txob ntsis tag ces nws lub cev ces zawm ib teg zawm ib teg ces nws lub cev zawm ib teg ib teg ib teg ces thaum no ces no kua si lawm xwb ces kub lug ntshawb lawm cuag li uas koj fob mov cov pa mov ntshawb lawm rau koj lub ntsej muag. Ces thaum nws ntsaj ntsaj ces nws muab kuv khawm npuav kiag qhov ncauj ces kuv hnov tsw ha ntxiag cuag mov nplej tshiab. Ces zoo zoo nyob los kuv qhov ncauj ruam ua ho kuv ntsuj leeg caj pas sawv luaj ko diav. Ces kuv ntsaj lawm ho kuv nti ua lim ua lob ces kuv ib ce laim pes tsiav tag ces ua rau kuv nyob nyuaj nyuaj tshaj plaws. ces ua rau kuv mas ntig tshee nas xwb. Thaum no kuv thiab nws wb thiaj li sib xoom mus sib xoom los sib xoom mus sib xoom los. Kuv ces pob ntseg quaj nrov zeeg, ho hnov ntsim tshi ntawm kuv taub hau qau, kub lug rau kuv tus kav qau nto plaws rau kuv ob txoj sawv noob qes. Kub lug mas ua rau kuv noob qes nto plaws mas kub lug ntawm kuv ob tug xam nraub qaum nce loo rau kuv txoj me leeg xwb qwb. Ces sov tau kub lug nto plaws rau puag saum ntuj ces zoo zoo nyob ces sov sov siab kawg nkaus li. Ces ob yawg, thaum no ces nws rau siab ntso nyom, nws rau siab ntso qoj. Ces nws qoj los qoj ho, nws nyom los nyom ces zoo zoo kuv nyob thiab. Ho kuv muab nws qoj los qoj nyom los nyom ces zoo tiag tiag. Hmoob poj niam zoo zoo nkauj, txawj los txawj ntsa, kua los kua ntau. Kuv muab aim kiag mas tau li kuv lub siab nyiam kiag. Sim neej no yus yeej tsis ntshai tuag, yus yeej tsis ntshai tau plaub. Yus txawm tsis tau thab dua, yus swm xwb los yus yeej kam nqis tes. Cov poj niam zoo zoo nkauj li lawv tus no kuv yeej twv tau nws lub siab hais tias thaum kuv nrog kiag lawm yuav tsum tau kuv thiaj li kam thab kam nqis tes thiab. Ho cov poj niam lawv tsis kam, koj ntsia tus cwj pwm koj yeej paub, koj ntsia nws txoj kev coj koj yeej to taub. Ces cov uas lawv tsis kam ces yus yeej tsis tau luag thab. Ho Hmoob tus poj niam no zoo zoo nkauj tswm hav ntxiag ntxim hlub tag npaum no. Ntsia tus xeeb ceem txoj kev hais lus luag ntxawv ntxhi xwb ces yeej paub hais tias tsis thab xwb, thab ces yeej tau. Ces kuv nyiam tshaj qhov hais tau, kuv nyiam tshaj plaws, kuv tsis xav kom khuv xim rau ib hnub tom ntej tsis tau nws kev hlub. Kuv tsis xav kom tias dhau ntev kuv tsis tau nws kuv nyob nyuaj. Nws niag txiv mus lawm ces kawg kuv nrog nws. Kuv thiaj li yam tsis tau ntshai tuag li, kuv thiaj li nqis tes. Ho yog nws kam yooj yim cuag li tev tsis tsawb thiab npaum li tev qis. Es yus txog ntua nws es nws cia li nkoj hlo cuag li uas pob caus ntoo nkoj cag xwb. Es yus muab puag nkaus es yus muab plhws nkaus ces o yog sov sov siab. Ces txoj kev hlub ces puv npo ces zoo zoo tshaj plaws. Ces yog li ntawd thaum no ces kuv muab nws xoom nplij nplij nploj nploj nplij nplij nploj nploj ces kua li kua ho nws ntsaj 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 ntsaj. Nws lub suab ntsaj mas ntsaj kiag ntsaj kiag thiab hlo kiag hlo kiag mas nws thiab kuv wb hauv siab mas nti tshee na nti ua liam ua lob mas ua li yim li rau tag. Ces txoj kev hlub ces puv npo tau yam uas sov sov siab thiab zoo zoo heev li. Ces yog li ntawd thaum no ces nws thiab kuv wb ob leeg sib ua sib ua sib ua ces fws nplaum ntxias ces zoo nyob dhau lawm ces nws ntsaj ib teg qw ib teg, nws ntsaj ib teg ces nws qw ib teg ces zoo zoo nws thiab kuv wb nyob. Ces kuv muab nws xoom ceev ceev ceev, kuv muab qoj kiag qoj kiag qoj kiag, thaum kuv qoj ces yeej txhuam rau nws tus ple dam daws ho xauj rau nws tsib kaum ple mas lub quj qw. Kuv qoj kiag mas kuv lub hauv paus qau mus nyom kiag nws tus qau ple mas yeej hnov lub qis qawg xwb mas nws ntsaj zig zaj zaj mas nws npaum kuv tej xub pwg, nws plhws kuv tej hauv siab mas nws tias zoo nyob heev zoo nyob heev. Ces o yog hais li ntawd tag nrho xwb ces nws ntsaj li ntsaj ces nws ntsaj tau ntshawb lawm. Ces nws thiab kuv wb kam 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 ces nws thiab kuv wb ces nti tshee na ces wb ua li yim li rau tag. Ces o yog wb ob leeg ces kev hlub ces puv npo thiab sov siab kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum no ces kuv phev tawm plaws kiag ces kuv ces ib ce ces qaub thiab ua zog koog xwb. Thaum kuv phev los mas kuv sib zog npuab tiag tiag mas npuab tau daig kiag daig kiag mas txhuam txhuam tob tob ntshawb lawm rau ntawm kuv lub me taub hau qau mas zoo nyob tiag tiag, sov siab tshaj plaws li. Yog li no ces wb ob leeg txawm pib txoj kev sib hlub tau yam uas puv npo tag nrho. Ces ua rau kuv mas nti mus nti los kuv ib ce ces laim pes tsias tag. Thaum no ces thiaj li tau dhau plaws kiag qhov no los thiab. Thiaj li dhau plaws qhov ntawm no los thiab ces kuv yeej ntshai tsawv thiab no, kuv muab nws ua tag ces kuv tawm nyob nraum zoov no, ces nws nyob hauv tsev. Ces kuv ncig ib nyuag pliag li plaub tsib nas this tsis muaj dab tsi, kuv rov qab nkag rau hauv lub tsev teb. Ces nws hais rau kuv tias tsis ntshai na, kuv niam pog txiv yawg lawv pw tid los lawv yeej pw lawv ntsiag to. Koj nrog kuv pw no lawv yeej tsis ua li cas los mas, los puag kuv pw es qau tawv ces rov txiag kuv dua. Nws hais tias koj txiag kuv es puas hnov zoo koj nyob? Zoo li cas xwb haib dua koj tus poj niam los tsis haib npaum li koj tus poj niam na? Kuv cia li teb rau nws tias nws haib tshaj kuv tus poj niam, nws mas paum loj qhov me kua ntau txawj ntsaj txawj dib kuv lub zog ua rau kuv muaj muaj a loos. Ua rau kuv muaj muaj a loos mas kuv ces nti ua li ua lob xwb es kuv sov siab rau nws dhau lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias no nws tus kheej mas nws nyiam nyiam txiv neej, nws nyiam nyiam txiv neej mas nws yeej yoo tsis tau txog peb hnub. Tab sis nws tus txiv mus ua hauj lwm ces yog mus nrhiav nyiaj rau nkawd lub neej xwb ces nws thiaj tso mus xwb. Ces kuv thab nws los nws thiaj tsis yig, vim nws daim niag nqaij plees ntawd los yeej tos ntsoov rau txoj kev hlub. Kuv thab kiag nws ces nws paub tias nws yuav tau qau ces nws yeej zoo zoo siab xwb. Ces kuv nrog kiag nws los nws yeej txaus siab los, nws hais li ntawd. Ces thaum no ces kuv thiaj xav tias ua cas yuav yooj yim cuag li tes tsis tsawg. Kuv thiaj hais rau nws hais tias ua koj yooj yim tiag tiag ua rau kuv mas yeej tsis muaj qhov ntshai li. Thaum kuv yuav nqis tes nrog koj mas kuv yeej ntshai ciaj ntshai tuag huab cheej lawm. Tiam sis thaum nqis tes nrog koj lawm koj es sov siab kawg thiab koj paub paub txog peb txiv neej lub siab. Ho koj no siab zoo zoo txoj kev hlub ces koj yeej tso plhuav rau kuv mas kuv zoo siab tshaj. Nws thiaj hais rau kuv hais tias yog nws tus txiv nyob nrog nws ces nws yeej tsis lam nrog leej twg pw. Tab sis nws tus txiv mus lawm ces o yog kom nws mus thab luag tej mas nws tsis thab. Tab sis muaj tus kov nws ces nws yeej kawg kam xwb, vim nws daim niag nqaij plees ntawd ces yeej plees rhiab nkuj nkais yeej nyob tsis tau. Ces yuav tsum tau qau xwb mas thiaj nyob tau, yuav pw los yuav tsum tau qau txiag mas thiaj tsaug zog, sawv ntxov los yuav tsum tau qau txiag mas thiaj qaj siab mus ua hauj lwm. Nws yog ib tug poj niam Hmoob uas zoo zoo nkauj, nyiam nyiam kev sib txiag, txawj txawj ntsaj. Pw nthi saum txaj xwb twb xav kom tus txiv muab kov, muab plhws, muab zuaj, muab lij, muab ais kom zoo zoo nyob, muab yaim tib si. Pw los yeej xav kom tus txiv muab puag, kaj ntug kiag los twb xav kom tus txiv muab nqa ceg tswm, muab nqa tseg ais, ais kom kua si laws ho ntsaj mos li mos xwb mas thiaj li yuav sov siab. Ho yog ua cas Hmoob tej poj niam no es txoj kev hlub los zoo, yuav hais lus zoo ua luaj. Thiab nws tseem qhuas kuv hais tias kuv yog ib tug txiv tsev Hmoob ua cas yuav muaj zog aim paum ua luaj, thiab qau yuav loj thiab yuav ntev, leeg qau yuav sawv ntsuab xiab xwb. Es nws txawm cia li hais rau kuv hais tias kuv mas khoom zoo tas zog, kuv tus poj niam tau kuv ua txiv mas kuv tus poj niam yog ib tug neeg muaj hmoo. Kuv tus poj niam mas hmoov zoo tiag tiag, tau txiv qau loj aim zoo nyob. Ho nws ces nws hmoov phem, tau niag txiv yog qau me thiab tsis txawj khwv noj khwv haus, lub neej txom txom nyem ces nws mas ntxhov siab rau kev hlub thiab tseem rau lub neej txom nyem thiab. Ho kuv mas kuv mas nim txawj khwv noj khwv haus thiab khoom zoo thiab, tau poj niam pab khwv noj khwv haus mas nws nrog kuv zoo siab. Thiab nws rov qab hais ntxiv rau kuv hais tias sim me neej no yog tau ib tug neeg li kuv no ua nws tus txiv, mas nws yuav hlub hlub thiab nws yuav tu zoo heev, es nws tsis pub ntshaw lwm tus poj niam kev noj kev hnav, kev hlub saum txaj saum chaw, mas nws yuav ua zoo zoo rau kuv xwb. Ua cas sim neej no nws nim xav hais tias cov txiv neej zoo li kuv no ntshe tag lawm, tab sis ntshe nws yuav tsis muaj txoj hmoo ntsib. Txawm tag lawm los nws kuj tseem muaj txoj hmoo ntsib tias kuv yog ib tug neeg muaj tswv, kuv yog lawv ib tug txiv, los kuv tseem qhib siab zoo, muab kuv txoj kev hlub zoo faib rau nws thiab mas nws ua kuv tsaug tshaj. muaj qau muaj kav yaj phom zoo lawm yuav tsum faib rau txhua tus thiab. Yog tsis faib ces sim neej no ces lub cev yuav iab qhoob thiab nco, cov qau li kuv rab no mas ntshe yuav nco heev. Ces nws zoo siab hais tias kuv tseem nrog nws. Ces kuv hais tias, kuv nrog koj thawj thawj teg thab kiag tau deev kiag mas yeej yog ib qho ua rau kuv zoo siab thiab yeej ua rau kuv ntshai heev. Thab kiag deev kiag li no mas yeej ib qho ua rau kuv yeej nyiam thiab txaus ntshai. Ho thab ob peb zaug mas tau deev mas tseem muaj qhov ces ceev faj ib tsam lawv lam cuab zias yus mag. Thab kiag deev kiag xwb mas tsis muaj leej twg ceev faj mas yus ua tag nrho mas lawv tsis cuab zias mas tsis mag, nrog tag ces nrog ib thiab ces tsis nrog ntxiv lawm. Yog tseem nrog lwm ob lwm peb ces ntshai thiab vim yog tias yog luag poj niam. Nws txawm muab npuaj kuv xwb pwg tias txhob hais li mas, lwm tus mas kuv tsis paub. Tab sis kuv ces koj nrog tag los rov nrog dua yeej tsis ua li cas, kuv yeej yuav qhib siab rau koj. Ces kuv txawm zoo zoo siab ces kuv txawm muab lub niag teeb nyem coj los kab. Kab pom nws ob lub niag mis chom ceev, nws ob niag me nyuam ces pw tsaug zog kuv. Kuv muab lub teeb nyem los kab saib zuaj nws ob lub mis noj, nws ob lub mis mas mis loj nruj nreem. Thiab kuv ho cev tes zuaj kiag nws ob lub txiv tob ntoo ntuj, nws ob lub txiv tob ntoo los zuaj zoo kov tiag tiag ces kuv plhws kiag rau nws tej plab ces kov nws lub me pom. Kuv maub kov lub pom mas maub kov tau lub me rog rog kub lug sov sov. Kuv kab kiag teeb nyem pom kev ces kuv plhws zuaj plhws zuaj plhws zuaj. Kov kiag kov kiag kov kiag no nws lub me ncuav Hmoob. Sim neej no paum loj paum rog mas zuaj kov plhws zuaj kov plhws tau yam hais tias sov siab ces ua rau kuv nyiam tshaj plaws. Ces yog li no ces kuv nyiam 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 ces kuv muab nws puag nkaus ces qau tawv li tawv ces rov los muab nws ua. Muab pam khwb nkaus taub hau ces txiag kiag ob peb teg tag nrho ces yaws hlo pam. Qhov muag xam cus les mloog kiag nram qab vaj tsib taug seb puas muaj dab tsi nrov ib tsam muaj neeg txhom tau yuav sawv khiav. Pob ntseg mloog kiag tag nrho tsis muaj dab tsi. Rov qab xoom nplij nplij nploj nploj zoo zoo nyob ces cia daig nkaus rau. Pob ntseg mloog kiag tias puas muaj dab tsi, tsis muaj, rov qab xoom tsuag tsuag dua. Ces nws hais rau kuv tias zoo nyob dhau, zoo nyob heev li. Ces nws ntsaj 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 lub paum ces muaj muaj kua. Nws lub suab ntsaj thiab lub suab hlo mas thiaj ntsaj thiab hlo tau muaj ceem. Nws ces muaj kua li muaj kua ces nyeem daws xwb, qhov mas ceev npawv mas paum rog rog mas kuv xa nrov nplij nplij nploj nploj. Ces zoo zoo tas zog ua rau kuv sov sov siab tshaj plaws. Ces sim neej no ces kev hlub ces puv npo. Kuv cia li puag Hmoob tus poj niam no aim nyob rau hmo no. Ces yeej tsis tuaj dab ntub tab sis aim tag sawv ncig ib pliag, aim tag sawv ncig ib pliag kaj ntug plaws. Kaj ntug ces kuv cia li pe kiag nws ob peb pe tag nrho ces hais tias kom nws zam txim txhob qhia rau leej twg. Wb txoj kev sib daj sib deev wb tseem yuav muaj ntxiv. Ces nws zoo siab ces nws muab kuv hnia tsuag tsuag ces kuv khiav los lawm ntag. Thaum kuv khiav kiag los lawm mas kuv yeej xav kiag rau hauv kuv lub siab hais tias zaum no ces yog tau plaub ces tau kiag, ho tsis tau ces yeej dim plaws xwb ntag. Ua li cas kuj tsis muaj dab tsi, kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab, dhau los tau ob peb hnub tsis muaj plaub dab tsi thiab, siab loj zog. Ces ob yog ua cas nyuam qhuav tau twb tsis tau muaj xya yim hnub nws niag txiv los. Kuv pom nws tus txiv mas cuag li kuv ntshai neeg phem. Zoo li nws tus txiv yuav paub li tias yus ua phem rau luag mas luag tsis xoom xais yus los yus xoom xais tias luag yuav paub yus li ntag. Ces ua rau yus lub plawv dhia tig toog. Ces thaum no ces kuv tsis mus qhov twg ces kuv nrog nraim poj niam ces peb txawm hlais nplej. Txawm los hlais nplej ces nyob rau ib hnub ntawd ces poj niam wb los teb lig. Cas poj niam wb mus da dej ntawm niag ciav dej hauv peb zos no muaj ib tug niag dej nyob rau ntawm ntug zos no. Tus dej no mas yeej yog hais tias peb cov nyob ze no tuaj siv. Cas Hmoob tus poj niam zoo nkauj kuv muab aim ntawd nws thiab nws tus txiv tseem tuaj da dej thiab ces peb da dej ua ke ces Kuv nim nrog nws tus txiv tham luag ntxawv ntxhi, tab sis lub siab yau rwg thiab. Ces peb cov phooj ywg thiab sawv daws da dej tag ces nyias los nyias tsev lawm. Poj niam wb los txog tsev, poj niam rau kuv tias, Koj txiv, cas pob tag koj hais lus tshee tshee li, li koj tsis tau noj mov na? Kuv tias, Xyov li tiag, thaum kuv txhuam hniav tag nrho es kuv cia li hnov cov dej txias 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 kuv niag nplaig ces kuv cia li tshee tshee tiag. Kuv niag poj niam tias, Koj nrog tus viv ncaus ntawd tus txiv tham ntshee kawm kaus hniav zom hniav zawg xwb ua cas na? Kuv tias, No no, es kuv cia ua li ntawd. Ces poj niam cem cem kuv tias kom txhob ua li ntawd, txaj muag pom. No npaum cas los kuj da dej tsuag tsuag hnav tsis tsho pom. Da dej tsuag tag hnav khaub ncaws los yeej tseem tshee kuj nkis, koj mas ua li ntawd. Ua cas kuv da dej twb tsis hnov no kuv, kuv twb tsis tshee ces koj tshee ua luaj. Ho ob niam txiv Hmoob ntawd thiab nrog rau ib co niag phooj ywg los da dej lawv twb tsis tshee ne, cas koj tshee ua luaj? Kuv txawm tias, Ntshe kuv khwv dhau kuv sab heev koj niam, ntshe kuv thiaj li zoo li no, thiab kuv hnov li kuv yuav ua npawm. Poj niam tias, Tsam no twb tsis tshee ne, kuv plhws koj twb tsis kub, tsis ua cas plaws dhia ces ceev zog xwb ne. Kuv tias kom poj niam zaws kuv nkaug. Poj niam nim nqa koob nqa loom phob los muab kuv zaws zaws nkaug tas thiab. Thiaj xav twj ywm tias yus yog ib tug niag neeg ua phem, mas luag paub tsis paub los yus yeej ntshai li. Ces tos luag ntes tau tau tub sab los, luag tsis xoom xais yus los yus cia li ntshai, yus cia li yuav mus qhia rau luag zoo li no tiag, neeg phem na. Ces kuv txawm ua twj ywm tias txij hnub no mus kuv txhob nrog lawm. Kuv nrog los kuv twb tawv tsis txaus. Thaum kuv yuav mus nrog mas kuv ua kom tau, thaum kuv hnov tias yuav muaj teeb meem mas kuv lub zog mas tsuag lias xwb ces txhob tag lawm. Yog li ntawd dhau qhov no los mus rau cim peb caug ces peb noj peb caug, ces kuv sob sob lawv tus poj niam no. Lawv tus poj niam no los yeej tsis muaj qhov tias yuav thab kuv thiab, kuv sob sob nws nws yeej tsis thab kuv. Noj peb caug tag ces nws niag txiv txawm mus ua zog, ces kuv rov qab tau nrog nws dua thaum nws tuaj mus nplawm quav nplej es nws pw tim teb dua. Kuv muab nws aim hmo ntuj mas zoo nyob tiag tiag, sov siab kawg nkaus. Kuv muab nws aim tau ib lub hlis nyob rau tim teb. Nws tuaj pw teb mas nws tuaj pw ib lub vij mas nws rov qab mus ob peb hnub nws rov qab tuaj pw ib lub vij, nws ua li ntawd. Ces kuv nrog nws tau ib lub hlis tim teb tag qhov ntawd ces kuv tsis nrog nws lawm. Ho nws los nws cia hais rau kuv tias kom wb tsum txhob ua ntxiv lawm, ua ntxiv ces zoo li nws lub neej yuav puas thiab nws npau npau taws rau nws tus txiv. Nws npau npau taws rau nws tus txiv ces nws yuav muab nws lub neej txhem ces kom wb tso tseg. Ces ua cas kuv tsum lawm ces nws ho tsum tsis tau lauj, ces nws pheej hu kuv luj le luj le. Ces kuv thiaj xav tias tsis tau, kuv tsum tau los nws ho tsum tsis tau thiab ces kuv yuav tsum txav deb nws. Ces thaum no kuv thiaj li txiav txim siab txav kom deb nws, tsum kom tau ntawm nws, ces kuv txav deb deb ntawm nws na. Sim neej no mas txav deb ntawm nws mas txav nyuaj tiag tiag, tab sis yus tswj yus tus kheej mas tswj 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 npaum li uas txoj xov lau khi ko taw es ko taw o nkoos lam ntag. Ces muaj tej thaum ces yus qw tej maum suab, yus dhia tej niag tis ces yus npau taws mas sib ceg nrog poj niam. Poj niam hais zoo los tsis yuav haum siab, poj niam hais phem los tsis yuav haum siab, ces nrog poj niam sib cav sib ceg npau taws ris. Ces ua thiab ua ces kuv nco nws tau ib lub tog xyoo, ces kuv thiaj li tseg tau qhov nco heev heev. Ho yuav kom txhob nco kiag nws mas tsis tau, yeej nco, yeej nco, tab sis mas yeej tsis npaum li hais tias no thaum tsis tau tso ntawd lawm. Dhau qhov ntawd los zuj zus zuj zus ces peb yeej nyob koom zej koom zos, nyob nyob los txog ntua rau niaj hnub no, kuv tseem yog ib tug me txiv tsev Hmoob nyob ib lub neej khov kho. Kuv ces twb los muaj ib txwg ntxhais vauv lawm. Kuv tus ntxhais hlob ces 13 xyoo ntau ces twb yuav txiv lawm. Ces thaum no yus mam li hnov tau tias yus yog ib tug neeg tsis tsim txiaj. Thaum kuv tsis tau muaj vauv mas kuv hnov tau tias kuv tsim txiaj thiab kuv nco lawv tus poj niam. Tab sis thaum kuv pom tau kuv tus ntxhais loj tuaj tiav hluas nkauj es cia li mus muaj txiv, ces kuv cia li paub txaj muag hais tias kuv yuav tsum yog ib tug txiv tsev zoo, ua cas kuv cia li mus ua dog ua dig rau luag tej poj niam. Zoo qhov lawv tsis paub, yog lawv paub mas ntshe yuav txaj muag rau lub teb lub chaw. Ces kuv txawm cia li hnov tau tias kuv ib txoj niag kev tsis zoo, ces kuv tsum, ces kuv txawm txiav txim siab hais tias txhob nco lawm. Txawm kuv yuav qhov nrho kuv tus kheej npaum li cas los pheej nco lawv tus poj niam qee pliag qee zaum thiab. ces ua rau kuv nplooj siab ces qaug luj lais. Yog li ntawd txawm nyob los zuj zus, nyob los zuj zus, zuj zus ces lawv poj niam los kuj tsis thab kuv, kuv los yeej tsis thab lawv poj niam. Los rau lub sij hawm no peb tseem nyob koom zej koom zos. Luag hais tias kub nqauj qub nraug nyob sib ze ces kawg rov muaj kev hlub. Yus yog ib tug neeg deev luag poj niam lawm ces yus yeej lub siab ces yeej de ncuv rau, qhov no yeej muaj tseeb. Sij hawm no mas lawv tus poj niam tshiab khi rau kuv, kuv mas xav ntsoov lawv tus poj niam ua hnub ua hmo li tsis pom qab yuav hais li lawm. Yeej paub tias nyiam luag tug yog ib txoj kev txhaum, txawm hlub txawm tshua luag tug npaum cas los yeej yuav tsis tau los ua yus li. Los ua cas yus lub siab yuav nyiam nyiam, yus lub siab yuav ntsa ntsa ntshai, pheej muab nco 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 nco. Nim xav txog hmo kuv muab nws aim tim teb es nws no ntsaj thiab muaj kua zawm zoo nyob mas kuv nco tshaj plaws. Es txoj kev sib hlub nrog luag tus yeej paub tias yog kev txhaum, tab sis nyiam raug lawm ces tsis pom qab ua cas. Leej twg ntsib leej twg thiaj paub es txhob thuam kuv kiag. Thaum kawg no kuv yog tus cev ncauj cev lus los tham sab no, ua tsaug rau tsoom mloog txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua.